Хӗлле ишме кӑмӑллакансен Шупашкарти «Экстрим» клубӗн хастарӗсем Альметьевск хулинче иртнӗ ӑмӑртуран 18 ылтӑн медаль илсе килчӗҫ. Ҫӗнтерӗве еплерех туптани ҫинчен пирӗн сюжетра. Пӗтӗмӗшле тӑхӑр чӑваш моржӗ Тутарстанӑн хӗллехи ишев чемпионатӗнче Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи командӑсен хушшинче иккӗмӗш вырӑн йышӑнмашкӑн пултарнӑ. Пурӗ унта пӗтӗмпе 82 спортсмен хутшӑннӑ. Кам миҫере пулнине уяса тӑман. Сивӗ шывра ишсе киленекенсен йышӗнче шкул ачинчен тытӑнса шур сухалсем таранах пулнӑ. Чемпионатра пирӗннисем хӑйсене лайӑх енчен кӑна кӑтартрӗҫ. Харпӑр хӑй уйрӑммӑн ӑмӑртакансем 10 ылтӑн медаль ҫӗнсе илчӗҫ. Эстафетӑра вара саккӑр. Шкул ачисем 25 метрлӑ дистанцие пӗр минут та 34 ҫеккунтра, аслисем вара пӗр минут та 15 ҫеккунтра вӗҫлерӗҫ. 50 тата 500 метр ишекенсем те пулчӗҫ. Вӑрӑм дистанцие тухмашкӑн Михаил Ильин, Валерий Губаньков, Алексей Орлов, Михаил Андронов тата Татьяна Александрова хевте ҫитерчӗҫ. Вӗсен сив шывра 10 минут ытла ишме тиврӗ. Чи хӑвӑртти Михаил Андронов пулчӗ. Унӑн кӑтартӑвӗ 10 минут та 11 ҫеккунт. Михаилшӑн вӑл урасӑррине шута илсен ку чӑн-чӑн паттӑрлӑх. Инвалид пулсан та сыввисенчен малтан ишсе ҫитрӗ вӑл. Михаил Андронов, город Чебоксары, дистанция 100 метров. Сив шыв кӑмӑла ҫӗклет, сывлӑха ҫирӗплетет. Сив шыва кӗрсе чирлеме йывӑр. Пирӗн йышшисем сайра чирлеҫҫӗ. Чирлесен те хӑвӑрт ура ҫине тӑратпӑр, теҫҫӗ моржсем. Игорь Поручиков, Республика.